برنامه صحبت روز. تلویزیون باورستان سلسله صحبت‌ها رو وابسته به موضوع روز ادامه می‌دهد و عین زمان نمایش صحبتی روز منظور شماست. و دوستان عزیز، شما خوب می‌دانید که وابسته به امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 11 فوریه سال 2021 علاوه امسال سال سوم است که آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من برگزار می‌گردد و باید گفت که وابسته به این موضوع ما همه روزه گزارش، صحبت و البته نمایش گوناگون پیشنهاد میکنیم و این زمان ما همینگونه صحبت اختصاصی داریم با ارباب هنر تاجیکستان، رئیس اتفاق کمپوزیتوران تاجیکستان، استاد امیربگ موسویف. تشکر. و استاد، شما به واسطه در 2 سالی که همین آزمون جریان داشت هم عضو هیئت حکمان بودید و هم از جریان آزمون از اول تا آخر چون شرکت ورزیدید، البته در چندین برنامه‌ها و در چندین بحث‌های اخبار عمومی نظر خود رو هم به اون داشته بودید وابسته به جریان برگزاری آزمون. ولی من اول می‌خواستم نظر شما رو هم چون متخصص در اون بابت فهمیم که همین آزمون در حیات فرهنگی تاجیکستان چه دیگرگونی وارد کرد؟ بسیار خوب. شما آگاه هستید که علاقه 2 سال این آزمون خوب جنبش یافت. هدف اساسی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من در آن می باشد که پیدا نمودن چهره های نو، استعدادهای نو. در همین 3 نامیناسی که در آزمون یعنی در نظامنامه پیشنهاد شده است، از همون سال اول یعنی که سال یکم، سال دوم و سال سوم 3 نامیناسیا در 3 ژانر یعنی پیشنهاد گردیده است. این نامیناسیای کمپوزیتوری یعنی آهنگسازی، کمپوزیتوری در ژانر اکادمی، ژانر عنعنوی، ژانر استرادی. همچون نامیناسیای نوازندگی هم باشد یعنی ژانر اکادمی، ژانر عنعنوی و ژانر استرادی. در نامیناسیای سرایندگی یعنی آوازخوانی گوییم، هم سرایندگی گوییم، خطا نمی کنیم، یعنی این هم ژانر اکادمی، ژانر عنعنوی و ژانر استرادی نیز پیش بینی شده است. سوال شاید به میان میاد که چرا نامیناسیای بسیاری ها حتی به من تماس گرفتن که استاد چرا نامیناسیای نوازندگی ژانرها به هست؟ از آن خاطر است که یعنی که ما موسیقی داریم ملی، موسیقی سنتی خلقی، ما داریم موسیقی اکادمی. انا همین در همین 3 ژانر گوییم که در نامیناسیای کمپوزیتوری برای فهمیدن داوطلبان هست کمپوزیتوران اکادمی یعنی کسبی، آنهایی که مثلا دیپلمی مکتب کمپوزیتوری دارند و اون نفرایی هستند که مثلا گوییم که یعنی دانشکده صنعت، کنسرواتوار ملی، یعنی گوییم که کالج های صنعت معلومات میانه موسیقی رو ختم نمودن، یعنی سراینده هستند. یعنی که اونها خود فعالیت ایجاد میکنن، یک ایجاد سرود. اینها میتوانند که همچون آهنگسازی یک ایجاد اشتراک کنند. همین هست در نامیناسیای نوازندگی، همین رویه هست در سرودخوانی یعنی که آوازخوانی گوییم که استرادی. از این خاطر بعضی داوطلبان البته سوالهای خیلی زیاد می نمایند، یعنی که با هیئت کمیته تدارکات، با هیئت حکمان پیشتر یعنی سوال میکردن. از این خاطر یعنی که همین 3 نامیناسیا از همون سال یکم 3 سالی که برگزار گشته شده است، همین 3 نامیناسیا در 3 ژانر یعنی که پیش بینی شده است. البته تغییرات سال دوم نظامنامه کمی دیگر شد و سال سوم هم نظامنامه کمی دیگر شد با تغییر و علاوه ها. استاد، ما دوباره به تغییرات شاید که بعدتر مفصلتر گذاریم. شما یک چیزی خوب قید کردید که پیش از همه محک اساسی آزمون رو تشکیل میده چهره کشایی وابسته به همون 3 نامیناسیایی که در همین آزمون است. نمیخونه؟ و شخصا برای خود شما که مثلا حیات خود رو پر به موسیقی بخشیده اید، همین در همون 2 آزمونی که علاقه سپری شد همین بودند علاقه چهره های نمایان که آنها رو گویم که محض همین آزمون برآورد، معرفی کرد و
ба мардум шиносонид. мақсади ман чи аст? чун дар ин озмун мебинем ки аксара нафарони ширкат меварзанд ки маълумоти мусиқӣ доранд, дар мактабҳои мусиқӣ таҳсил мекунанд ва ё ҳамин равияи мусиқиро, равияи устод ва шогирдро идома медиҳанд. бисёр хуб қайд кардед. дар ҳамин низомномаам оварда шудааст ки нафароне метавонанд дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намоянд ки онҳо маълумоти мусиқии ибтидоӣ, миёна ва олӣ дошта бошанд. дар худи низомнома ҳамин чиз шарт қайд ва зарур яъне пешбинӣ шудааст, мисол оварда шудааст. ва асос ҳамин ки набуд ки он нафаре ки бе маълумоти мусиқӣ дар ин озмун, дар ин номинатсия ё ки дар ягон номинатсияи дигар бе маълумоти мусиқӣ иштирок карда бошад. ва аз ҳама чизи хурсандиовар ин буд ки барои мисол дар жанри композиторӣ, оҳангсозӣ ҳам он нафарое ки мактаби композиториро хатм карданд ё ки таҳсил карда истоданд дар консерватория ё ки гӯем ки дар коллеҷҳои миёнаи махсуси мусиқӣ ё ки гӯем ки дар номинатсияи сарояндагии овозхонӣ барои жанри академӣ, онҳое ки масалан яъне ки махсус донишкадаи санъат, яъне коллеҷҳои санъат ва консерваторияи миллӣ, яъне ки тамом карданд худи яъне сурудхонии академиро, ё ки гӯям ки дар жанри анъанавӣ сурудхонии халқӣ ё ки гӯям ки эстрада. аз ин хотир аз тарафи ҳакамон дар ҳамин 2 сол ягон норасоӣ дар Тоҷикистон ватани азизи ман нашудааст ва хатогии ҷиддиам роҳ дода нашудааст. дар ин ҷо ҳуҷҷатгузории бисёр ҷиддӣ назорат карда мешавад. яъне маълумоти ибтидоӣ, миёнаву олии мусиқӣ. ҳоло баъдан дар соҳаи маълумоти ибтидоӣ сухан мекунем. унҷо бод дар низомнома дар соли 3 дар имсола бод ворид шудааст. аз ин хотир он чизе ки шумо қайд кардед, яъне ки дар ин 2 сол албатта чеҳраҳои нав пайдо шуданд, ҳам дар номинатсияи композиторӣ, ҳам дар номинатсияи навозандагӣ ва ҳам дар номинатсияи яъне овозхонӣ, сарояндагӣ. ва буданд нафарое ки дар соли гӯем ки 1 ва 2 шоҳҷоиза барои эҷоди асари бузурги ғоявӣ, бадеӣ композиторони ҷавон, соли 1 Зафар Раҳимӣ барои поэмаи симфонӣ Ҳулбук ва соли 2 ба Далел Тиллоев ки суитаи яъне гӯем ки бисёр бонуфузе ки дар чанд мавзӯъ пешкаш намуд ва ин суитам шоҳҷоизаро гирифт. ҷоҳои якум агар барои мисол дар ҳамин маврид, чун дар бораи шоҳҷоиза аллакай сухан гуфтед, дидем ки дар 2 соли аввал масалан 2 нафаре ки дар номинатсияи композиторӣ буданд соҳиби шоҳҷоиза шуданд. ва инҷо шояд саволе ҳам ба ман ояд ки оё шоҳҷоиза барои ҳамаи иштирокчиёни дар ҳар се номинатсия, яъне барои ҳар се номинатсия ё ки танҳо барои он нафароне ки дар ҳамин номинатсия иштирок мекунанд? На, шоҳҷоиза барои ҳар се номинатсия пешбинӣ шудааст. ҳам номинатсияи композиторӣ, ҳам номинатсияи навозандагӣ ва ҳам номинатсияи сарояндагии овозхонӣ. дар ин ҷо буданд нафароне ки аз номинатсияи навозандагӣ барои шоҳҷоиза пешбинӣ шуд, аз номинатсияи сарояндагии овозхонӣ пешбинӣ шуд. якчанд нафар яъне пешбинӣ шуд ва дар ҷамъул улҷам яъне ба номинатсияи композиторӣ овоз доданд. аз ҳамон 11 нафари аъзои ҳакамон ҳамин ба номинатсияи композиторӣ унҷо нафаре буданд ки якчанд нафар масалан ба номинатсияи навозандагӣ овоз доданд, 3-4 нафар ки овозҳои зиёде ки аз 11 нафар яъне ки ҷоиз гардид, яъне қисмати гӯем ки 80-90% овозҳо
ба ҳамин номинатсияи композиторӣ рост омад. اینجا اصلا سوال من نبود بلکه چندین نفر که چون به من مراجعت میکنن و سوال یعنی واقعا جواب خیلی خوب هم گرفتن و یک چیز دیگر به مشاهده میرسد استاد در همین 2 سالی که آزمون خیلی خوب جنبست شد اکثر اشتراکچیان اگر در مجموعه هم در آزمون تاجیکستان وطن عزیزم و هم در آزمون فروغ دانای کتاب است اکثر اشتراکچیان نورسان بودند. بله. همین خیلی نیست و این یک پدیده خوب هم است زیرا همین نشان میدهد که علاقه نسل نورسی ما توجه دارد به همین سوه ها یعنی علاقه پیشه خود رو انتخاب کرده است روی خود رو انتخاب کرده است و علاقه ایجاد میکند. یعنی این یک نوع راهگشایی نیست برای همون خیلی. در آزمون سال یکم دوم وقتی که همین داوطلبان سین و سالی بگیم که خردسالی پیدا شد و آزمون نشان داد از عملیه این از پرکتیک نشان داد که و چهره‌های نمایان صنعت ملی و کسبی علی خصوص اتفاق کمپوزیتوران تاجیکستان وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان کنسرواتوری ملی تاجیکستان به نام طلعت خوجا ستارов و یک چند نفرهای شخصیت‌هایی که ساحه صنعت و فرهنگ فکر و ملاحظه ها را پیش بینی نموده محاکمه کرده و در سال سیوم در نظامنامه پیشنهاد گردید که یعنی همین سین و سال داوطلبان خردساله نورسانه از 12 تا 17 ساله یعنی که алоҳида баҳогузорӣ ва мукофотпулӣ дипломҳо یعنی که پیش بینی کرده شود و این پیشنهادро یعنی محترم جناب عالی پیشوای ملت با یک خوشنودی قبول نمودند و شما میبینید که انا بغیر از ژانری عنعنوی و استرادی номинатсияи композиторӣ фақат дар академӣ аз 12 то 17 5 ҷой яъне ҷои якум ва 2 то ҷои дуюм 2 то ҷои сеюм ва дар номинатсияи навозандагӣ дар се жанр ва номинатсияи сарояндагӣ яъне ки аз 12 то 17 мо ҳамин ҷойҳоро яъне тасдиқ намудем аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ ва яъне аз 12 то 17 яъне ки ҳамун наврасону хурдсолон метавонанд ки иштирок кунанд сазовори ҷоиза. و این سوال من به مورد نبود چون خود شما بواسطه هم شاهد و هم بواسطه همراه ما هستید در برگزاری آزمون جمهوری پروین نتیجه 2 سال نشان داد که قریب اکثر نفرانی که در این لایحه پروین اول ما جلب شدند و تا به غالبیت از جمله با مساعدت شما که اعضای حکمان در دور نهایی بودید اکثر آنها در آزمون تاجیکستان وطن عزیزم شرکت کردند و نه تنها شرکت کردند بلکه آنها با غالبیت نیز سزاوار شدند و من فکر میکنم که این یک کمی هم باشد حصه بهارستان هم است در همین معرفی همین نفران و ما در رفت صحبت امکان داریم که از برآمد همون اشتراکچیانی که در پروین غالب بودند و هم در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزم کمی پاره‌های برآمدشون را در دور فینالی آزمون نشان دهیم. بسیار خوب. در همین پاسخی مثالی آورده شما همین سال دومی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من بسیار چهره‌های خوب رو در ساحه کمپوزیتوری یک چند نفر در номинатсияи навозандагӣ алахусус созҳои миллӣ баъд созҳои аврупоӣ яъне гӯем ки фортепиано контрабас кларнет флейта ва дигар созҳо баъд дар номинатсияи сурудхонӣ яъне овозхонӣ алахусус академӣ ва анъанавӣ бисёр баръало дида шуд. барои мисоли ҳамун овардаи шумо ки дар озмуни бо нуфузе ки шумо телевизиони баҳористон парвин таи чанд сол аст ташкил намудед ва бисёр хуб идомаву ҷанбаз ёфта истодааст яъне гӯем ки барои мисоли равшан дар соҳаи овозхонии академӣ солеҳу қобилҷон хато накунам ё ки нафари дигаре хайр یادم نیست خیرالله مرادزاده
بعد چندین نفرای دیگر هستند که اینها در همین تاجیکستان وطن عزیز من غالبیت به دست آوردن که در این پروینه خودشون رو بسیار خوب نشان دادن. سروی روان دل بری من زبی جهان دل بری من نوری سحر دل بری من شمس و قمر دل بری من سروی روان دل بری من زبی جهان دل بری من نوری سحر دل بری من شمس و قمر دل بری من نوری سحر دل بری من شمس و قمر دل بری من و یک چیز دیگر است استاد، این فقط به خود شما داخل دارد. در همین آزمونی که در آزمون موسم دوم آزمونی که جنبش شد در ژانر سرودخوانی استرادی مجموع رجب یک سرودی شما را سرایید، یعنی بر متن سفر ایوب‌زاده محزون بسیار آهنگ خوب دارد و اجرای خوب هم شد و من میپرسیدم که از شما پرسیده بود یا که خودش انتخاب کرد و خودش برآمد کرد و بعد شما دیدید که محصول اجرای شما رو در دور نهایی اجرا کرد. وطن صفای گلشنی مرادی ما، امیدگاه صلح و اتحادی ما، امید تو زی نسلی با سعادت است، امید تو زی نسلی با سعادت است، سعادتی تو باشد از سوادی ما، سعادتی تو باشد از سوادی
албатта иштироки ҳамун муҳаммадҷон чиҳре ки ман дар парвин пешбарӣ кардам намудам ва дар худи ҳамун ҷамъбастӣ озмунам ки ин чеҳраҳо ояндаи хуб доранд, истеъдодҳои хуб ҳастанд, яъне ки дар соҳаи гӯем ки овозхонии эстрадӣ кашфиёти ояндаи бузург доранд ва метавонанд ки дар сурудхонии академия ҳамчунин нест. Масалан, муҳаммадҷон барои мисол дар даври якум суруди маро иҷро накарда буд ва ҳатто ман намешинохтам. Аммо дар даври дуюм онҳо муроҷиат намуданд, ман суруде пешкаш кардам ва дар даври сеюм бо суруди саодати ватан, шеър аз устод дӯсти азизи ман шодравон Сафар Айбузодаи Маҳзун ва бисёр хуб хонд. Ҳатто ман оҳанги худам ки буд, бовар кунед Умедҷони азиз, ман баҳогузорӣ накардам. Дар низомнома ман биромадам, ҳамин хел аст ки яъне суруди ман аст. Масалан, ман ва моли ман аст эҷод кардам ва худи муҳаммадҷон вақте хонд, ҳамаи ҳамин аъзои ҳакамон ба як овоз даҳ монданд. Ман биромадам. Ман дар вақти муҳокима, дар вақти баҳодӣ биромадам. Бале, муаллифи асар ҳастам. Ин аз як ҷиҳат бисёр қоидаи хуб аст, фоли нек аст ки инсон бояд чунин рафтор кунад. Ва аз ҳама чизи муҳим ки муҳаммадҷон ҳамин суруда масалан дар сатҳи олӣ иҷро кард ва сазовори ҷои якум мукофоти масалан пулии дипломи ҷои якум гардид. Масалан, ман умед надоштам ва бисёр хуб иҷро намуд ва бисёр дар сатҳи олӣ ва аз тарафи аъзои ҳакамон, аз тарафи раиси аъзои ҳакамон, гӯем ки Саидқул Билолов, Аслиддин Низомов Азоҳон, Бахтиёр Иброҳимзода ва дигар нафарҳо ҳама ба як овоз даҳ монданд. ва ҳамин чунин барои мисоли равшан дар жанри ҳамун маҳорате мегӯем ки пайдо шуд, чеҳраи наве ки пайдо шуд, ҳамин гӯем ки дар номинатсияи сарояндагии академӣ бисёр олӣ баромад карданд. Масалан, донишҷӯёни консерваторияи миллӣ сазовори ҷои якум шуданд. Масалан, гӯем ки хушбахт сарояндагии академӣ ё ки дар номинатсияи навозандагӣ як мисоли равшан ки 9 та пианист баромад кард дар сози масалан роял ва ҷои якумро дар иштироки консерт масалан даври ниҳоӣ Сергей Рахманинов масалан консерт барои яъне оркестр роял ва ду оркестри симфонӣ, яъне ки ба ҷои оркестр рояли дуюм баромад карданд. Масалан Ник Руз, ва бинед ки чӣ қадар дар як маҳорати баланд, гарчанд ки аз рӯи низомнома асар хеле муҳлати зиёдро масалан теъдоди зиёди вақтро гирифт, лекин ба ҳамин нигоҳ накарда аъзои ҳакамон баҳои хеле олӣ сазовори ҷои якума ба ҳамин навозандаи пианист яъне ки сазовор донистанд.
یعنی که در اینجا شاید در اونجا بودن پیشتر شما صحبت کردید که سوالی هم پیدا شد کمی یک اشاره شد که یگان آزمونی روی دنیا نیست که ناراضگی نباشد ناراضگی حتما دیده می شود و در سال یکم هم سال دوم هم یعنی بعضی ها بودن که ناراضی بودن از دور دوم جنبست به دور نهایی یعنی در دور خود سیوم هم ناراضگی بود یعنی که آنها شکایتی نویساندن و در نظامنامه خوب و پیشبری نموده شده است که یعنی که جنبستی بهای هیئت حکمان یعنی که جایز است و یعنی که بررسی دیده نمی شود. اصلا بینید استاد که مثلا خودی برگزاری آزمون که با اقدام به واسطه سرور دولت صورت میگیرد پیشتر یادداشت شدیم که چهره‌گشایی است و اون مکافاتی که است این تنها یک هوسمندی است و فکر میکنم که این آزمون‌ها هستند که اینو مغلوب ندارند نه بس از اون که مثلا جای یکم دوم یا که عموما جای نمیگیرد یعنی این یک راهگشایی میشود با اون نفرانی که در این آزمون شرکت ورزیدن برای این جهت که مثلا ناراضی بودن نبودن طبیعت انسانی است شما علاقه بعضی تغییرات رو گفتید و ببینید که آزمون امساله که به سنه فرخنده جشن 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان بخشیده می شود و در آزمون امساله یک مبلغ خیلی زیاد یعنی 2,540,000 سومانی داشته است که علاقه دایره خود آزمون رو بازم فراختر نبود و من فکر میکنم که چون در سال دوم نظر به سال اول شرکت اشتراکچیان زیادتر بود و در این سال علاقه زینه اولی آزمون آغاز یافت در دوره اولی آزمون این سال فکر میکنم که خیلی نفرانی باز زیاد از گوشه کنار جمهوری به این آزمون جمع میشوند اگر که همین خیلی گفتن اجازه ممکن باشد همین خیلی نیست درباره اولا تغییر و علاوه ها به سال سیومی نظامنامه آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من اولایی که علاوه یعنی سن و سالی نورسان از 12 تا 17 دوم یعنی به دو کاتگوری سن و سال جدا شدند به دو کاتگوری سن و سال یعنی که از 12 یعنی یکم تا 17 و از 18 تا 40 دوم علاوه بسیار جدی که آن نفرانی که در سال یکم و سال دومی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من غالبیت شاجایزه یکم و دوم سیوم به دست آوردن در این سال اشتراک کردن نمیتوانند چون در سال اول بود غالبانی که آنها در سال دوم شرکت ورزیدند بله دو مرتبه صاحب عنوان لوریت و مکافات‌های با نفوذ گشتند این رو یعنی متخصصان بسیار خوب ها و پیشبری نمودند سیوم علاوه آن است که یعنی که با نفرهایی که همین داوطلبان رو همین اشتراکچیان آزمون رو در همین سه نامیناسیون تیار میکنن یعنی که مکافات ها پیش بینی شده است هم مکافات های دیپلم و هم مکافات های پولی که این به واسطه یعنی خودی پیشنهادی یعنی اساسگذار صلح و وحدت ملی یعنی که پیشوای ملت محترم امام علی رحمان که در پیامم یعنی اشاره کردن که یعنی که در ساحه فرهنگ و صنعت موسیقی یعنی که در خودی فروغ صوفی دانای کتاب است و در آزمون تاجیکستان وطن عزیز من یعنی که همین هم پیش بینی کرده و پیشبری کرده شد و یک جهت فرق کننده آزمون امسال اون میشود استاد که چون شما به یادم اومد چون شما حاضر یادداشت شدید هم آموزگاران و هم پدر و مادرانی که خوب فرزندان آنها شاگردان آنها جای گویم جای افتخار و سزاوار میشوند هم والدین و هم پدر و مادر نیز با مکافات سرفراز میشوند یعنی هم استادان و هم والدین همون اشتراکچی یعنی یک نوع هوسمندی سراسری جامعه رو وجود میآورد یعنی این اگر این خیلی گریم که مثلا در جمهوری ما قانون درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم تربیت فرزند عمل میکند پس این آزمون هم به واسطه نگرانده شده است محض به همین سمت قانون همون جهتی که تعداد زیادی اشتراکچیان امسال من باوری دارم که خیلی زیاد میشود بله علاقه از سرتاسری مثلا مملکت عزیزمون تاجیکستان عزیز
аллакай саволҳо пурсишҳо тамосҳо хеле ба иттифоқи камбастарон ба вазорати фарҳанг зиёд шуда истодааст ва пурсон мешавад ки чӣ гуна сурат мегирад. ман боварӣ комил дорам ки даври якум ки дар маҳалло ва тобеи марказ ана фикр мекунам боварии комил дорам ки аъзоёни даври якум бисёр хуб ҷамъбаст менамоянд ҳақиқатгузорӣ менамоянд ва дар асос даври дуюм яъне дар вилоятҳо ҷамъбаст мешаванд ва дар маркази шаҳри душанбе албатта мо иттифоқи камбастдорон пеш аз ҳама бо роҳбарии вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон хоб баъдан иттифоқи камбастдорон ва дигар кумитаҳои тадорукотие ки шомил ҳастанд назорати хешро ба назар мегирам ва фикр мекунам ки яъне ки даври ниҳоӣ боз ҳам гуворотар боз ҳам самимитар боз ҳам ҷиддитар сурат мегирад. ва дар идомаи суханони шумо агар ҳамин хеле гӯем ки ҳамин озмуне ки аллакай оғоз ёфт ва албатта мо некбин ҳастем хеле хуб ҷамъбаста мешавад тавре шумо гуфтед бовар дорем ки як фазои идонаи тоҷикистонро ки ҷашни хеле пуршукӯҳ дорем боз ҳам идонатару гуворотар мекунад. ҳамин хел нест? як чиро умедҷони азиз бояд зикр намуд ки имрӯз дар тамоми соҳаҳо шароити форам шароити корӣ алалхусус барои фарҳанг санъат чунин озмунҳои бонуфуз чунин озмунҳои ҷумҳуриявӣ сатҳи байналмилалӣ ман дар баромадҳом гуфтам боз мана такрор кардам хато намешавад аз он хотир ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамаи шароитҳои бузургро дастгирӣ намуда ва ин лоиҳаҳоро пешбарӣ намуда истодаанд аз он хотир ки чунин озмун дар осиёи марказӣ таи 3 сол ва дар баъзе кишварҳо баргузор намегардад. озмунҳое ҳастанд ки гӯем ки озмуни ба номи Пётр Илич Чайковский вай дар 2 сол 3 сол як маротиба ё ки Сергей Прокофьев ё ки гӯем ки ҳамун садои Осиё ё ки Бобулистон дар вақт ё ки озмуни бонуфузи вай садои Шарқ ин Самарқанд вай ҳам ҳоли дар 2 сол дар 3 сол дар 5 сол як маротиба баргузор мегардад. шумо бубинед ки соли 3-ум аст яъне ки озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст ва озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ва озмуни ва фуруғи маърифат ина бинед ки аллакай эълон рафта истодааст ва ҳамин яъне ки аз тенҷӯю амонӣ аз гӯем ки аз бурдбориҳои мо аз пешрафтҳои мо ва ман боварӣ комил дорам ки дар соли 3-уми яъне озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман чеҳраҳои хеле хуб дар соҳаи композиторӣ номинатсияи композиторӣ дар 3 жанр гӯем дар номинатсияи навозандагӣ ва дар номинатсияи сарояндагии овозхонӣ пайдо хоҳад шуд ва ба ин довталабоне ки ба ин соли 3-ум яъне иштирок мекунанд аллакай даври якум аллакай оғоз ёфт дар шаҳру ноҳияҳо дар маҳалҳо ва бурдбориро ман орзу мекунам ва орзу мекунам таманниё дорам ки ва бовариам ҳосил мекунам ки яъне ки хуб шуд ки ҳамун аз 12 яъне гӯем ки як категория гӯем ҳамин қисмати якум ки аз 12 то 17 ва аз 18 то 40 яъне чеҳраҳои хуб ҳам пайдо хоҳад гардид. ташаккур воқеан дуруст қайд кардед ва телевизиони Баҳористон низ дар радифи 2 озмуни дигари ҷумҳуриявӣ ҳамеша пайгири озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман хоҳад буд вале мо низ ҳамарӯза ҳамин гуна суҳбатҳо гузоришҳо омода мекунем барои бинандагон аз рафти ҳамин озмун бинандагон огоҳ мекунем. ташаккури зиёд. ба телевизиони дӯстдоштаи
و به حرمت و احترام کلانسالان، پدر و مادران و نورسان عزیز آرزو میکنم که از رفتی چهله که شما گفتید امین با سین و سالی یعنی دوری اولی یعنی گویم که آزمونی جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من هم دوری یکم و هم دوری دوم و دوری تا نهایی رسیدنمان البته باوری دارم که گزارش های خیلی مفصل می شود و مواد های خیلی زیاد برای شما نیز پیشکش می گردد و نه تنها بنده در رفتی آزمون دیگر کمپازیتورانی از یعنی اتفاقی کمپازیتوران تاجیکستان، کمپازیتوران، موسیقی شناسانی ورزیده ما، شناخته ما و متخصصانی که سرایندگانی یعنی گوییم که سنتی کمپازیتوران سنتی ما مرحمت صحبت ها می آراستیم برای پیشکش نمودنی برنامه های جالبی رفتی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من برای تلویزیون بهارستانی یعنی تلویزیون دوست داشته بهارستان نورستان و بهارستان یعنی برباری ها رو من آرزو می‌کنم. تشکر استاد، تشکر. و دوستان عزیز سلسله صحبت های ما وابسته به روش آزمون البته ادامه دارد، ما رو همیشه پیگیر باشید. برنامه صحبت روز